た瞬間のドキュメント。Eto, takoyaki party kami. Mag-ina, inom. Nagsabay ang day off namin ngayon. Kaya ayan. Party kami dalawa. Takoyaki party. Magaling magluto ng takoyaki yan. Mas masarap. Ikumpara dyan sa mga tinda sa takoyaki sa Pilipinas. Yan ang original. Yan yung mga sahog. Oh. Merong octopus. 一旦タコとエビと半々にしようか。May sausage. Merong shrimp. Tapos may cheese. キャベツが大きいんやけど入れすぎてた。2つならいいんじゃない？結構で十分。キャベツがでかすぎた。多すぎた量が。Galing. そうキャベツいらんか。